ibung arabado uningbana khoirangdemi aibo khoirangbado koknaba majai bema horen keke kangjaibungda khongdoirurasi keke kangjaibungdadi kaidauba nanaina tajabada ibema ibung arabado handak marak sagol kangjai tattana mamalaba singa sanai khonthap khonkha sagol kangjai singai haibani nanaina ibungogi mawa mapau lojabada nangtani saji aina ana chaina khangduna nahangai phamda taduna leirabasu ibungogi pau laurambase yamna thagali adubudi sajik haredana nahanmuki sagol kangjaido aidi inthi nungainasu yenghautre phare adudi horene kangjaibungdo lamdalurasi hoi mazai bema lamdalusi asumna mapu manai anido wari sana sana ayuk chakcha mangdudagi maki semba haure somdana leibak ningthau le semba machanupigi anabado pharabada haraubagi ngamkhai leitre pena khongba tampha yaibo yamna chauna mana mathum pire asita sunatana ningthaugi konungda magi topa famthon amasu hapire machanupina awaba pumba tungoinaraduna mahausagi magi phibamda hanjilakpada nungaiba pokladuna tampak yumgi sangoi achaubaduda pena amadi atai atopa isai nongmaigi thauram pangthoknanaba semsai leibak miyam pumba ahal naha khaidana harau nungaiba fongdokpasida yaurulau sagol pau thaduna khonthak khonkha anida paujeli adubu maraksida thambalsanadi mayamna langlibasida pukning changlude chaning kaina maichakna laman khumningbagi mairina onna thoina masa pumba chaktuna khangli machi machi ungduna lei sintha amata khoijangdi adum thamoida mami taduna leihowi ningsingba kawba magi ithak ireida chenduna chatli tungpak amuk lep machida amuk tasin tumba machet chaba machet yamna wana khangi khoinau ita chaning nangdi lemna da mangi dako singel aremba leirang atinga oiduna nauna laikhopdagi kenduna punsi lomle dako chingda satpi ingele chingda dana kelida thambalsana thamoi sokna nungaijade ayuktuda sem saribado madi khoijangde mayamna langlibado tumin ungduna lei mahakdi tanjasida amuk mapu manai anido kaihorurage haiduna kuire thaudadaba ngasisu mahausagum nauna otlage haibage matagum tumin machi amada famduna leiribi thambalsanagi manakta changsilakle sajikna hairei kaidawriba thambal nangisibu ayuksida tumdana mangmangliba haiduro yana khamachi marumsida somdana aina nang mangkhre haidana thibada satli aduga nangdi sida ningaidana leithokle asumna sajikna hairibado thambalsanadi manada taramde magi oiba tarang malang amada tauduna leiringai sajikna handakti khanglaw lawrai thambal haibina pangbi kaidawrage nangbo mina kawba langbase tadaba makhai tumina ungduna leiribado nangbu nanado tadraba haimi natraga nangisibu thawaina tana tana tasinadriro sajikna asumna lahottuna hairakpa khangboy lakpoi taibang WakhaL tarai tadaba singbane khoinau sajik ai WakhaL amada tauduna leiringai tasingna tahaudre kairen phabina amuk hairei haujikti taraba natro yengoi horendi tampak yumgi sangoida kumhai lei horendi ne napada khongumei lei na chom semduna chiningido laikolda changlubani khongumei lei satpasu thengnarakti haujik mak chalo matam leiringai kadaidagino heklaga purau khongumei leido lamta se tharakpada ngairi haujikpu khongumei lei kaidagino sajikna amuk hairei ita nangbu ngaurabo lamta saihauda pombani madi kaidagino itana phangnaba thiraga heklo wase swaida tension si kothanabana kanararoi thambalsana aigidine ngasigi numitida phangnaba thidaba yade phangdredana sugunoda loi thaba nasana dum khangjaro
hanjin hanjin aisune chinsida wahai matekse yamna panjaningde wahai singse hairamlaga mapu manai anido marau laiba minok nokladuna ningol kaduda jangsinki thambalsana nai singda chalubana makhoigi mathakta wahai amatadi haiba ngamjada haujikti mana khwaidagi taba hainadaba sugunuda loi thaba haiba wahai sina khurau thang singe leirang thiba khongdoirakle tampak yumdagi kumsi kumjadi kege moirang leibakta tala pamel amatada khonggume lei kogi leirangna leisa tamba ude pukjal phattabi kairian phabi amadi sajikti mahausadagi chungsinaduna phangboda waba thibada suki mati khotnabagi ngamkhai leitaba sintha ama piba matamda pangba ngamloidaba sintha duma khallaga pi ngasi piriba sintha sisu achamba natti phangboda wagadaba duma khai khallaga piba sidi henmali henmalabasu karisu haiba ngamde makhoigi mathak adudadi chinda bawdana su kana bangamloi pambai leitrabi thambalsana yangdaw lambida chatna karamba tala pamelda singe leirang khonggume lei hobra haiduna yengi ningtham unna loikhraga kalen nungsa khangjaba malang ipom lakpada haina humna khangjaba malem leida pomdaba pamel thakta ngaujaba irolungda sattaba unarakta lochaba thangal haugi hakhunda leirang tomsa nakhiba adugumba singe leidu phangnaba thiba lakpada yangdaw lambiduda salai nganbaga nongdamba mapu mana asumna thenglau tamlambana thengnare singe leirang thibada kangaunarabi madi salai nganbana mangonda yengi haibadi khanglamde khangaudana salai nganbana amukta ngai khoba thambalsana ingangai chatlambadagi chaplepi mabu kaurakpadu tabada mamaidu onthorakpaga salai nganba oirammi mahak oirambaduda amukka hena khoirangi kari takpigadaba ibung salai nganbasu thambalsanagi wahai tabada niknik lawi ngasigi mikupsida matam kayagi mamangdagi mana khanjarakpa thamoida leiba waram pumba phongdokjagi khanjarabani matang chari khan thauna pumba fudoklage paima pukningda lep chingu thangjing laibo thagona pakhang thamoi kisi thorakle pukningda leiba wabu thamoida lot pangamda layeng matondagi chinban kanglakle nuramagi mitsna amuba anidu yengna kege ichan matam kayadagi ichan gina famda nabungaina haige khanba wafam amabu leido ngasidi matang chare hairage khalledo wahai singse hai haiduna nabungaibu lanadi lobinuko thambalsana salai nganbagi wahai singse tabada thamoido tingting lawi mihulgi khongjel yangsilai amukta faudaba ama thamoida ngasidi phawi adubu khumdabadi yadabanina masu khumlai ibungna nachan oibi aiki ifamda haininglibado lauthok lokoi leitana adumang haibiyo yani tanja se lemna manghanba yade haibagi matagum nupa thokpa salai nganbana moirang isan aide wakoi suba haitedo nangbu ahanbu uruba mikupta pakhangai gi thamoi layumda nuza oibi nangi nungsi inot phawru redo samna hairabada nangbu thamoi shengna nungshirure pakhangoi bai gi punsti khongloi oige khallure thambalsana salai nganbagi wahai singsi tabada masa pumba tu chungkhiba khanghaude ngasigi magi asigumba wahai si magi napada taba phangani thajaba phawrude kari haigadabana mahak ngaihakti khangde masa pumba samthaba phawre maithongda lupthai malem leida taru taruba mitsna anidu pirang ihawi haraugadawribra kapgadawribra nokadra mahak kari tawgadabana khangde ibung ai kari hayo haibano ai ki hauzik oiriba phibam ai di matik yam chade mi khwaiga mi manaba ngamde tampak yumda nai singlakta nai chanbi aini ai su khange aina nangbu nangi oiriba phibam dada
ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯌꯣꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯨꯌꯣꯝꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡ ꯅꯇꯧ ꯆꯝꯖꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩꯅ ꯄꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯅꯆꯟꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯆꯟꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏꯖꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯊꯤ ꯇꯊꯤꯖꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝꯗ ꯇꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯨꯡꯒꯨꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯟꯒꯦ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯨꯔꯥꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯌꯣꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯥꯀꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯊꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯐꯥ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯃꯩꯔꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯀꯥ ꯐꯟꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯒ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯣꯏ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯕꯨꯅꯨꯡꯗ ꯍꯤ ꯌꯥꯏ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯨꯝ ꯊꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯃꯦꯂꯩ ꯍꯧꯐꯝ ꯊꯤꯕꯗ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯂꯤ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯧꯐꯝ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯦꯒꯦꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯋꯥꯡꯈꯨꯔꯦꯜ, ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯁꯥ ꯃꯄꯥꯜ ꯐꯥꯡꯕ ꯂꯝ, ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯛꯅ ꯁꯧꯖꯤꯟ ꯁꯥꯕ ꯂꯝ, ꯆꯔꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯃꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯂꯝ, ꯉꯥꯔꯝꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯊꯧ ꯄꯨꯡ, ꯏꯃꯥ ꯐꯋꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯌꯥꯀꯣꯟꯅꯨꯡ, ꯋꯥꯏꯀꯧ ꯊꯧꯕꯣꯝꯂꯛꯇ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯒ ꯁꯥꯏꯔꯦꯟ ꯐꯨꯝꯕꯤ ꯊꯛꯇ ꯌꯥꯔꯤꯛꯄꯤ, ꯆꯦꯛ ꯅꯥꯃꯣ ꯃꯤꯔꯨ ꯍꯟꯕꯤꯅ ꯁꯥꯏꯌꯣꯜꯂꯛꯄꯤ, ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯇꯣꯛꯉꯥꯡꯕꯤ, ꯎꯊꯨꯝ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ꯫ ꯃꯥꯒꯨꯝ ꯀꯦꯒꯦ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯁꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯂꯧꯁꯤꯕꯤ ꯎꯊꯨꯝ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯈꯣꯡꯏ꯫ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯩꯍꯦꯛ ꯁꯩꯇꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯦꯞ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯥ 8 ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯅꯥ, ꯆꯤꯠꯅꯨ, ꯂꯝꯂꯨꯅꯨ, ꯃꯇꯝꯅꯨ, ꯑꯔꯥꯏꯅꯨ, ꯊꯦꯔꯦ ꯂꯥꯡꯕꯝ ꯆꯅꯨ, ꯇꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯨ꯫
lai nura taret sina ikoi koi sinduna laikre thambalsana taibangpalgi mayai tapna kauba haurakli chekla sai hek tarambadagi tapna jagoi saba haurei khutsa singdu theknauraduna lai nura taret sidana tana makhoiga loinaba khoinau mata nipal amasu saphongba haurakli lairembi nipal adudi yabiro khakpa ningthouja lainung yuja khajanu piyainu ngangsabi puroi lemsu hainu leima humu leima lairembi mayamsiga punna harau mathoi kana jagoi saba haurakli chingu thangjing koire lai matik mangal chawriba chanong ningthau tarengba chingu madi khoyom laibung thomapal saroi humphuma-thoi lai nura taret lai pakhang taret lam leima taret turai mapalga loinana khoyom lairup tengna tinna chingsang na pom taret phangba ching asida leido mayai leiba chingsida chingu laina numit chap yungba matamda khunthorappa matam asida thengnau wainau tamlambana thambalsana thengnarubadagi jagoi khutek tamduna lei tanja sida panthoibi kaubi lairembi pamba kaireng kaizawa matungduna umanglen asupasigi manungda safonglakli panthoibi kaubi lairembina safonglakpa lairembi singdu mangkhre thambalsana jagoi sarambadu sakhidre adubu tarang malang amadi adum tauduna lei panthoibi ima amadi thambalsana awai akhum taunarei khoinau ita thambal ngasidi wanglen jare khan nanga pukmen pawmena balakli bani ngasidi nata aina khoinau nangi na famda waram amasa take aduga lairang khongume lei hophamsu haige lakpani khoinau ita nongnan khutanbi hauna ton theknabi angan beheloi changbi nong buchudana sai chotbi nong sa sadana sai kangbi maching kangbu kanglei pungphanikbi chai chot isau langdabi tampha kaubi toibi tangkan chanu tangkan nubi puidingwak malem leimai hanbi naibak maibi wachumbi tobi ngangik chanu taura nungdang lingbi khoinau nangna nata aigi iphamda hainingbasingo hairo taragi ngaire khoinau koiraroi da khoinau nangdi lamne langdam lamnungsi kabodi yanggoi kadaba khoinau nangna kabo yanggoi bada ita nangi sama mating pangnaba haizrang se khutsinage panthoibi imana matik mayai leiba laigi thang haizrang amabu khutsinei ima mana piba khutsu thangdo harau na lawi thambalsana thangjin matona tungba thangi maya langchut langbaduda mit kuptana yengduna lei asuki matik phasai yengbagi penba naide lairembi mana piba khutsu thangdodi lairembi mabu yeng thambalsana na hairei khoinau ita tampha achau pai purembi asthang lambu phaba chanu wangkol lainura atingbi ngasi khoinau nangna piriba thangsina khoinau nata aigi lengdaba marup oige khoinau adudi khoinau nata aisu nongwai jingjingsang pangkhrage wahai singse hairamlaga panthoibi imadi mafamsidagi mangki ima mana mangkhibaga thambalsana taibang WakhaL tarei mana WakhaL tarakpa matamda khutsu thang ama pai khongume leihoba talapa mel amagi mangda leptuna leiramni ngaihakti WakhaL chamamnei kamdongna fibam sida madom leiramniba thambalsana handak marak sajat lechat ama masa mathanda tapna hongdorakpasina amuksu madom WakhaL mayam ama khallalibani ngasi mana pariba khutsu thangsina karamna lokhalubada awaba phawi adubu magi WakhaLda singjanba kanagi khuttagi singjanba lakpada tahauba soidana oiramgani khalli karamba sarakta thangse khunkhibasimadhi mahak khanghaudre aduga matau karam khongume laihobagi mangda leplaga leiramliba haibasisu mahak WakhaL oihaudre khangdre aise chana mang labra khangdi handak marak pungon ole tawrisi kholiba thangsimadi ai isaga loinaragi
ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯌꯧꯔꯝꯂꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯔꯣꯡ ꯁꯥꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯒꯨꯝ ꯃꯦꯂꯩꯁꯦ ꯏꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯦꯛꯂꯒꯦ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯟꯖꯔꯦ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯊꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯖꯃꯟ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅꯥ ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯩ ꯇꯥꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯇꯥꯖꯤꯟꯊꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯕ ꯈꯣꯡꯒꯨꯝ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯐꯪꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯟꯗꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯨꯛꯄꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯥꯆꯣꯝꯗꯨ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯄꯥꯕꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯇꯨꯡꯕ ꯍꯩꯖ꯭ꯔꯥꯡꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯇꯥꯅꯩ ꯁꯖꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯅꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯂꯥꯛꯅꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯈꯟ ꯂꯥꯛꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯐꯪꯗꯦ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜ 100 ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯐꯪꯕꯗ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯒꯨꯝ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯖꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦꯕꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏꯒ ꯐꯥꯏꯔꯝꯗꯣꯏꯕ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯒꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯊꯧꯗꯥꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯖꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯗꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯦꯅꯕ ꯃꯧꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯔꯥꯕꯅ ꯉꯥꯎꯅꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯂꯁꯤ